ใจอย่างเดียวมโนเสถาบุพะมโนมาลุเสถามโนมายาบารุในใจถึงก่อนมีที่หัวใจจะได้ทุกข์กองทุกข์เพราะใจไม่เกี่ยวไม่สนใจกองทุกข์ทำอย่างนี้มันทำความงานเตรียมตัวไว้เลยข้างหน้าเรานี่ทุกข์คนนี้ทุกข์ไปเรื่อยๆจนถึงนั่นแหละจึงถึงมรณะที่ทุกขังในความตายทุกคนจะอยู่ไม่ได้ถึงเวลาแล้วขอนิดหนึ่งขอเวลานิดหนึ่งไม่ได้ขอก็ไม่ได้ถึงเวลาแล้วนอกจากถึงเวลาก่อนถึงเวลาเราจะละจากโลกนี้ไปถ้าเป็นสร้างนอนความสบายนะมีแม้ขาดในชีวิตที่เกิดมาไว้ถ้าไม่ทำอะไรเป็นบอกมันก็ไม่มีอะไรเป็นที่ขึ้นมันกับพระเจ้าท่านมีพระเมตตาเรามากโลกร้อนด้วยไฟเขาไม่ตลอดเวลาไฟอะไรไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะเขาไม่มีคืนมีวันตั้งแต่กลางวันจนมืดจนมืดจนสว่างขณะนี้ไฟเขาไม่จะพอความอยากมันจะพอเท่านั้นนี่เรียกว่าธรรมะของพระเจ้าเป็นผู้เจ้ามีพระเมตตาต่อสัตว์โลกไม่ว่าชาติไหนในโลกนี้ผู้เจ้าคนใครมีความสนใจมีความสนใจในธรรมะผู้สอนการปฏิบัติถ้าถึงภาวนาแล้วพวกเราไม่ขาดคือมีสำหรับโยมนะสำหรับการในศีลสมาธิปัญญาของพระเพราะเรามาบวชไม่ได้เพราะยังเป็นฆราวาสคำว่าฆราวาสยังเป็นผู้ขัดข้องยังทำมาอาชีพเรื่องชีวิตเรื่องครอบเรื่องครัวเรื่องอะไรทุกอย่างดำได้นี่แหละมันเลยความเจริญคือความพ้นทุกข์จึงยากให้เจ้าพระสงฆ์เราก็เหมือนกันถ้ามาบวชในศาสนาแล้วไม่บำเพ็ญคุณงามความดีไม่เดินกรมนั่งสมาธิภาวนาก็เหมือนกันคิดแต่เพศสวยๆซึ่งการทำไม่เจริญรุ่งเรืองไม่ตอบสนองในคุณงามความสอนแล้วถ้าว่าบวชเป็นบวชเล่นมันเป็นบวชเพื่อหวังความพ้นทุกข์เพื่อความดับทุกข์ถ้าเรานั่งสมาธิภาวนาโยมก็ได้เราก็ตามมันเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ของเราไม่เสียชาติเสียเวลานี่เราแปลว่าเป็นผู้คล่องก็พูดเลยของการดำเนินการถึงเรื่องที่จะทุกอย่างที่เราประสงค์สละมาแล้วในญาติโยมเรื่องมีดึงเข้ามาเรื่องชีพให้โยมสงเคราะห์สงฆ์พระเจ้าทรงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วมาให้ทรงกับการให้ทานจากการเราเสียสละนั้นเราไม่ได้เสียเปล่าให้ทรงก็มีนั่นแหละยอมสงสัยทำไปเลยยอมสงสัยหรอกความบุญกุศลมันมีอยู่แล้วเป็นไปอยู่แล้วไม่ต้องคิดว่าเราทำไปได้แน่นอนต้องคิดให้ดูจิตใจของเราจิตใจเรามีความเชื่อความเลื่อมใสในการกระทำคุณงามความดีนั่นแหละบุญเกิดจากตรงนั้นใจเราและไม่บุญก็มีแต่ช่างด้วยบุญช่างจิตช่างใจจะได้บุญมากบุญน้อยอยู่ที่ใจเรานะการทำนะไม่บุญมากบุญน้อยก็คือเรามีความคิดดีในการให้ทานเราในการภาวนาเราถึงจะสงบได้นี่แหละปิติเท่าไรก็บุญได้แล้วปิติมากได้บุญได้ยิ่งบุญได้มากเพราะบุญมันจะช่างแล้วในความยินดีก็ยินดีนะที่จะเป็นบุญกุศลของเรามีพวกเราก็มีความสนใจพระเจ้าผู้สอนในโลกตัวในโลกไม่ว่าชาติไหนก็แต่นะมันเลือกชั้นหนึ่งนะมันเลือกสัตว์เลือกบุคคลต่างๆในความสนใจปฏิบัติ
ก็ทำคำสอนพระเจ้าแล้วดีหมดเลยไม่ต้องสงสัยอะไรสักอย่างในการจะทำคำสอนถูกต้องถูกคำสอนและอันนี้จะคำสอนจะทำไม่เกิดประโยชน์ทำอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์เมื่อเราทำประโยชน์ส่วนได้ประโยชน์ขั้นเพราะว่าที่ขึ้นพระเจ้าประสงค์อาศัยถ้าอยากโยมสงเคราะห์สงหาแล้วก็ได้บุญได้กุศลได้สร้างทำงานบุญให้ทานท่านรักษาศีลภาวนาตามการทำเวลาของเรานี่คือบุญใหญ่หลวงบุญอันประเสริฐของเราเพราะว่าน้องปิ่นน้องใจทุกคนทำการฟังเทศน์ทำประตามกันเทศคือการสอนนั่นแหละแค่ได้เราจะเทศน์แล้วเหนื่อยมันลงที่บุญนามความดีนี่แหละเครื่องมันบรรยายไม่ใช่หรอกมันมาที่บุญนามความดีเหมือนกันทำกุศลสร้างบุญนามความดีให้ตัวเองนี่แหละเทศน์คืนวันก็ลงตรงนี้แหละแต่บรรยายมันกว้างมาเฉยๆสั้นๆก็มาตั้งใจสร้างบุญนามความดีนะเท่านั้นแหละสุดท้ายนะจะมากไหมใครก็นี่บรรยายทำไม่เฉยของเราจะฟังมากๆเนาะนั่งทำงานเลยเนาะให้ท่านเทศให้ฟังก่อนคนละภาษาเลยพูดยากสื่อภาษาไม่ได้ก็ลำบากไปมันเทศให้ดูความจริงอะไรนั่นมันเสร็จแล้วก็จะการนั่งทำงานเลยเนาะเอาตัวจริงมาเลยแหละไม่ต้องพูดเล่นเอาตัวจริงเลยเคยนั่งไหมเคยนั่งรุ่งขึ้นเคยนั่งI'll ask that anyone. ไม่เคยนั่งเลยนั่งมันยกมือเลิกคนเลย If you meditate, you have not meditated, raise your hand. Just so that you have any experience in meditating. If you do, just raise your hand. Somewhere. I see it's good. เคยนั่งนานไหมประมาณเท่าไหร่ You sit for how long? 10 นาทีแล้วได้แล้ว Is it 5 to 10 minutes? 5 to 10 minutes. ในทางคำสอนท่านกล่าวไว้ว่าทำให้มากพิจารณาให้มากแต่ต้องเป็นทำน้อยก็ได้น้อยทำน้อยมันจิตมันสงบหรอกพอจิตมันหาเรื่องเราหาขึ้นย้อนอย่างนี้พยายามดึงเราออกมาจากหนทางมันต้องกระร่อนเข้ามาหาคำสอนมันไม่ใช่ง่ายๆนะท่านจิตนั่นงงเนี่ยจะฝึกฝนรวมโถจะครูบาอาจารย์ที่ดูเนี่ยบวชมานานแล้วนานค่อยเป็นไปได้นั่นอาศัยการเวลาแต่พอเรามีการงานก็ทำมากทำมากก็ไม่ได้เพราะการงานมันรัดตัวทุกคนนะมันตั้งแต่เพียรให้ลงฟังนะที่สองหน้านี่หน้าเลยเนี่ยโอ้ขึ้นมาเร็วได้เยอะOkay. Actually, Luang Pu just said that we come here to develop goodness for ourselves, awesomeness, coming to this life as a human beings. So if you come here and you're born with human and you don't do any goodness, it's just like you came from brightness and you go to darkness because you don't get any goodness. Like if you come to this world and then you accumulate goodness, so you might come from bright and go to brightness, or you come from dark and go to brightness. When you go to a good destination, eventually the release. So he said that everyone of us has karma. So whatever we do is all in your body, station, mind. The karma is starting from there. So he asked you to focus on the Dhamma Rupa, which is the body and mind, to contemplate. So he used the Dhammapada, the first
verse in Dhamma that mind is all phenomena. So meaning that everything starts with the mind. So if the mind is not happy, then you will not be happy. That's for sure. And if your mind is dukkha, definitely you will be suffering. Right? So we say that now it's very important that you prepare now, at the present moment, for the future. Because the future is going to be more difficult for you, more suffering, because you are facing death eventually one day. So when you face death, at the moment you're close to death, you want to ask for a bit more time, it's impossible. So you can prepare now for that moment through practice of accumulating your goodness and also your true meditation. So he said that Buddha is very compassionate to all beings. He doesn't pick whether you're what race or which country you come from. So he actually taught us the Dhamma. The Dhamma is to, in a way, to cool down the fire in this world. The fire of what? The fire of greed, hatred, and delusion. It's burning us every day, from morning until evening, non-stop. So all this because of the greed we all have, the craving. So the Dhamma that the Buddha demonstrated to us is for us to practice, and for lay people, you can do it with Dhamma, Sila, Bhavana, right? Meaning generosity, virtue, and also the Buddha of the mind. And for the member of Sangha, he stressed to practice via the silas and the panya, which is the virtue, concentration, and wisdom. He said that for lay people like you all, it's a bit lacking, or you have a bit of barrier because you have to earn a living. You take care of family, and you're making up time to practice. So this is one of the obstacles that you face as a lay people in practicing the Dhamma. Like monks, we are already ordained, so it's very important that we also have to practice as well. If we don't practice, we just ordain for the sake of ordaining, because we don't do all our meditation, walking, sitting, and others. So it's actually a waste of time. So this is what he's advising us. And if you don't do that, then we cannot get released eventually. We need Deepening, right? So he said that whatever release we see through the effort, even if we cannot get the release this lifetime, whatever goodness you have done, is still a merit that you have to carry on for the next in the future. So he said that we Sangha member, we rely on because we are ordained and we already become homeless, so we actually depend on the lay people support, and lay people, you sacrifice your time and your material to support the Sangha, and this is very good. And we see that sometimes people will think that, hey, I make this marriage to the Sangha, do I really get married? He said, don't have that doubt for yourself. Just do it because goodness is really there. So you don't have to ask this. Okay, you have that doubt about any goodness you've done. So he said, whatever it is, whatever goodness you have done, just ask you to contemplate how big or how small the goodness you have accumulated in your heart, to compare for yourself, and then you know for yourself. Right? So if you do the meditation and you can get some pity, right? Pity, then so actually it's called sympathetic joy. That is actually good medicine for you. No matter how much you can get, how long this is good for you. And this is what I call the goodness as well. So, and Buddha is only teach to all beings who are actually interested, or always say that leaders in the eyes, right? And he taught all beings without any races, any whether female or male. So if you follow the Buddha's teaching correctly, definitely you will
reach the ultimate heart release. If you don't follow it, definitely you cannot get to the final destination. So he said that okay, so he encouraged you to continue to support the network Sangha and also and yourself to keep the sila, meaning to keep the virtue. This is a great merit for you besides doing the generosity to the network Sangha. And he said that my Dhamma talk is just a Dhamma talk, meaning that it's just a teaching and explanation of the Buddha's teaching. But ultimately, it boils down to very short summary, meaning that he just wants you to accumulate goodness or wholesomeness for yourself. This is just a short, whatever it boils down to this. So he said the real thing is when we sit down and meditate, it's when we face the real Dhamma. Whatever Dhamma he gave is just a talk. And we just agree, but if you practice meditation that we're going to do later, is the real thing they will see. That's why he asked how long he can sit, and whether he has said before, just to see, and so that we can agree on the time that we sit for some time, and maybe later after the meditation. If you don't have any further Dhamma talks, he can give. Right? So he said that it's very important that in the practice of meditation and our practice, they need to do more. We need to put more effort and resistance and energy. Because if the mind is always flying here and there, so we need a lot of time to practice. And even for the months, we take a lot of time for us to practice. And for you, because you are lay people and you need to take care of family and earn money, so this is an obstacle for you. So whatever it is, so we will ask whether how long the night as a group sitting that we want to sit, and then we set a time, then we can sit down for meditation. So can we agree on a time? Because it is temple every day from year until the end is evening time 2 hours. Is it 2 hours? Yeah, okay. And then One hour? Okay. It's good. 1 hour. Okay. Okay, yeah, no problem. Okay, get yourself in a position and you listen a lot. Get yourself in a position, sit straight and close your eyes. Okay, sit. Yeah, the method is to put your left leg on your right and your right hand on your right. พุทโธที่ใจน้อมพุทโธที่ใจนะเดี๋ยวส่งที่ตัวข้างนอกทำใจให้สงบมันจะสงบมันสบายบุญมากบุญไม่มากมายกายกองทำเข้ามาในแค่นี้ที่เราจะให้มันสบายสบายทำยังไงถ้ามันมีความคิดความรู้ความแจ่มใสแล้วก็หาอุบายสอนใจตัวเองว่าการที่คุณที่เคยที่จ้างคุณเด็กไปเป็นสังขารไปยังไม่ไปหาที่เกิดหรือไม่เห็นความทุกข์เห็นไม่เห็นทุกข์แห่งความเกิดหรือมันทุกข์เพราะความเกิดแล้วทุกคนไม่เข็ดไม่กลัวบ้างเลยเอาบายสอนใจตัวเองถ้ามันไม่อยู่เอาความตายมาสอนถ้าคนใดคนหนึ่งเอาความตายมาสอนใจไม่อยู่แล้วมันสอนยากมากก็ทรมานหนักหน่อยอดข้าวอดน้ำอดนอน
แต่ว่าการทรมานคนเองก็ต้องมีประมาณไม่ใช่ทรมานจนตายจนร่มจนตายไม่ได้มันไม่ถูกทางทรมานแล้วก็มันไม่ไหวก็ให้มันดีการทรมานครูบาอาจารย์ทำอะไรให้ไปถ้ามันยังจะเอาอีกอดดีอดอาหารดี4 วัน 5 วัน 9 วัน 10 วันก็ทำได้ครูบาอาจารย์ก็เคยปฏิบัติมาแล้วพวกลูกศิษย์ลูกหาเรียนบทที่หลังท่านเนี่ยนำคำสอนมันถ้ามันสอนง่ายเราต้องปรมาจได้ให้ไปพอประมาณให้อาหารพอประมาณเหมือนกับช้างแหละช้างตัวมันก็ทำไงครับตัวมันมัดไม่กินอาหารเนี่ยการในฝึกช้างจนหูมันแหว่งมันพอจะให้อาหารนะถ้าหูไม่แหว่งนายช่างคนช่างมันไม่เข้าถ้าหูมันแหว่งไว้มันยอมนะอาศัยตัดกำลังทางอาหารผู้ปฏิบัติก็ทันใดครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันถ้ามันใจมันดื้อให้มันมากใจมีกำลังก็ต้องประมาณนั้นแหละท่านน้อยไม่อยู่ก็โอดจะมีทางนั้นแต่ว่าจะทันไปเรื่อยๆอะไรก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันแตกยันนั่นมันแตกกระสอบมันยัดข้าวและของยันนั่นมันแตกมันต้องลดลงให้มันพอประมาณพอดีต่อในการมีพอมาดูเทศภาวนาพุทโธแล้วน้อมที่ใจและพุทโธพระเจ้าเป็นที่พึ่งชนะเป็นที่พึ่งของเราเจ้ามันมีอะไรที่พึ่งนะข้าวของมุ่งของพึ่งได้แต่มีโลกมีชีวิตอยู่มาลงหายใจไปแล้วก็พึ่งงานของดีนี่ก็ทำนี่แหละเพื่อมีสุขไม่คุณหายไปไหนถึงมือเราอันนี้แน่นอนตั้งใจแล้วเอาอะไรมาเอาทุกคนนะจะสุดที่ออกไปถ้าส่งไปแล้วเป็นน้ำขังความของจิตพยายามขังไว้ทำในตัวเรานี่แหละขังในตัวโพนี่แหละมันเอาเรื่องขังต้องจิตใจมันก็แค่มันไม่อยู่ก็เอามาสอนเอาไม่มีใครรู้จักการภาวนาให้ดีไม่ดีมันสนุกไม่สนุกมันต้องเรารู้จักเองจริงว่าผู้ปฏิบัติรู้เองแก้ไขเองอุบายการแก้ไขอุบายท่านเองสนุกไม่สนุกแล้วก็หาอุบายแก้ไขของเขาเองสิ่งนี้มาเป็นสอนเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนั่งจากการที่มันเป็นการทำคนมันดีที่ตัวเรานั่นแหละบุคคลเราว่าการทำเหมือนกันแต่อันนี้สงการได้ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันทำใจสงบยากบางคนทำใจได้แต่ทำใจสงบง่ายมันเป็นเรื่องใจสงบนี่เนี่ยเราเดินพุทโธนั่นเป็นไงได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ได้สนใจมันเป็นเข้าถึงจิตใจเข้าถึงหูเรามันเข้าถึงใจแล้วมันก็มีจังหวะมันติดหูเป็นแบบนั้นลองดูสิมันจะสบายขนาดไหนมันจะดีขนาดไหนสมองอุบายการนั่งเรียนเพิ่มกายว่าเป็นสุภาษิตนึกถึงธรรมะแต่ว่านัตติแปลว่าไม่มีสันติและความสุขพลังสุขขังสุขอื่นใดมันจะสงบไม่มีความสงบของจิตใจได้มันได้เราก็มีความจริงอยู่อย่างหนึ่งจิตใจสงบยิ่งหนักกว่านี้ไม่มีอะไรที่จะทำให้สงบได้ไม่ได้เลยต้องตั้งใจแล้วมันอยู่แค่ไหนมันแค่นั้นเองแค่เดียวนะครับ
นั่งสบายก็ได้นั่งมันก็ได้นะคุณก็คุณก็ก็ที่ก็ทำนะใจมีความตั้งใจเป็นแบบ As you sit, as you should concentrate and send your Buddha to your heart and don't send the Buddha outside because if you send it outside it's vibration. So I'm ready to sit for 1 hour and whatever you mentioned just now, you keep the summary and I try to talk. So as you can concentrate on your meditation object, the Buddha one. So just continue toหลับนะมันคือทีนะให้หลับมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมันคือทีดีที่คิดว่าอย่างดีอยากให้หลับแต่ให้หลับไม่ติดอยู่ในพุทโธไม่บอกเสียงหรอกมันเป็นแค่นี้เฉยมันจะผู้รู้แจ้งผู้รู้เสด็จโลกอยู่ในขนาดไหนมันจะมันจะมันมีจะประมีมาจะได้มันก็คือจะแน่ไหนแค่ตายนะแค่พูดได้แล้วมันมีชีวิตแต่นี่เราทำมันก่อนไว้นะใช่ไหมนั่นแหละทำเอาเอา So as you take, make sure that you don't fall asleep. So we ask you to chant the Buddha. Because you say the Buddha is enlightenment, so to become Buddha is not easy. Somewhat you must pass away before you become Buddha. So this teaching is very supreme. So now you can chant the Buddha in your heart and then chant it aloud and keep the sati, mindfulness in your heart. Luang Pu Somboon Kantasilo. He says that Singapore won over Malaysia because last 2 nights in Wat Pa Somboontham, Malaysia only wanted 30 minutes, so we have 1 hour, so we have won in the given spot. Because we have more than 1 hour, so Malaysia only half an hour, so you won in the spirit of transport. So just now when we started meditation, and the Phor started to give some talk, so I didn't translate that because we were starting on the meditation and disturb your concentration. So I think it's opportunity to ask for permission to translate again what they say during the meditation.
When you start a meditation, he asks you to chant the Buddha internally and keep the Buddha in your heart. And of course, not send your heart outside, because if you send your heart outside, you're looking for something and you actually make your mind fabricating. That's called sankhara. So actually, if your mind cannot get concentrated or get tranquil, so you have to use ways to teach the mind method. So what you can do is actually you can actually focus or tell the mind that birth is suffering, and the suffering that comes with birth, like aging and sickness and those. And if that cannot calm the mind or get the mind concentrated, the more suggest that you concentrate on death, contemplate on death to create a way to get the mind to stay where it should stay. So actually, you have to use a lot of endurance to keep up with the practice and meditation. So actually, in our the Phu Acharn practice, what they do is actually they actually cut down on the sleep and also food to the extent of fasting, or 5 to 10 days or even 30 days. So if you get failure, you try again and again. This is how the Phu Acharn have done it. So he himself also has done it. So we use this sort of method, and that's why I can say that when you're going to teach a long elephant, so sometimes you don't feed them food, just to get our elephant to listen to you, and eventually they will give up, in the sense that when they see the elephant flip their ears as you give instruction, then the elephant will listen to you, and that's where you feed the food. So this is how the method that we're going to train the mind in a way to grill or sort of something like torture to get the mind in full concentration. So we say that keep the Buddha in your mind, and Buddha is your refuge. This is very, very important. Because whether you're born or dead, eventually, you need to rely on the goodness you have done in this life, and definitely whatever goodness you have developed and awesomeness you have developed, you will not be wasted or gone away. You should have that with you, so don't have doubt on that. So if you practice and you can really face any barrier, you have to change way and use methods like what the Buddha, like what the Luang Pu has given you. Because some people they can get the mind concentrated very easily, and some people they can't. So each one of us have a different effort and consistency. So you have to sort of listen to your heart, what capability you have, and as you practice, you have to have the alertness and something. And if you hear the voice, it's asked you to sort of aware of it and then bring it inside, fabricate further. This is how you get mind to concentration. So we say that Nati Santi Bhavana Sukham is that no happiness is equal to the mind is get concentrated or tranquil. This is what the Buddha teaching is. So very simply, we say that put more effort in your practice. This is something of what yesterday during when we started meditation just now. Ewan singing meaning that is come to the end and finish. Sadhu, sadhu, sadhu.